kumwa ma ARV mwa ndondomeko. Mukuchoka kuti anagama milomo idachita kuti wachonje njalatu imeneyi. Amwali ndikuchokera kuchipatala pajatu ndi tsiku langa lolandira mankhwala inoto mwaso wako kuti ku klinikiko. Ndinasiyatu ine. Chifukwa chani? Kodi mankhwala wawo umayenera kusiyaso? Atamweza mwana wanga ndikupeza kuti anabadwa bwinobwino opanda HIV ndinasiya. Sinanga zomwe ndinkafuna zinatheka. Komatu kuchipatala ukamafotokoza kuti sizoyenera kusiyiza mankhwalawa. Mwafatsapo tupa ndigoba zimayi malo motunga madzi. Alangizi, nanga ndikuyenera amayi wati ali ndi HIV kusiya kumwa ma ARV chifukwa mwana wabadwa opanda kachirombo ka HIV? Yayi. Amayi oyembekezera kapena yamwitsala kangusiya kumwa ma ARV amayika mwana pa chiopsezo chotenga HIV komanso thanzi la mayi limasukonekera. Chonde mukuyenera muyambirenso kumwa ma ARV. Ndinakapweteka mwana basi ndiyambaso kumwa ma ARV. Amayi oyembekezera ndi oyamwitsa amene munasiya kumwa ma ARV pa zifukwa zosiyanasiyana, bwererani ku chipatala ndi kuyambiranso kuti mukhale athanzi komanso kuteteza mwana wanu. Dziwani kuti kusiya kumwa ma ARV kumayika chiopsezo chopatsira mwana wanu HIV komanso thanzi la mayi. Utengawo akukupatsirani ndi abungwe la Malawi National Association of the Deaf MANAD mogwirizana ndi mabungwe a Equitab ndi National AIDS Commission NAC. Ndi thandizo lochokera ku boma la America kudzera ku bungwe la PEPFAR.